Di ulaon pesta ujuk molo pangulihon anak do terida madisi namar hahanggi namar dongat tubuh songon manakohi tangga balatu adong ma didok disi suhut sihabulunan napa duahon suhut paidua napa toluhon paidua ni hasuhuton napa paton namar dongat tubuh omma na berperan na mangulahon ulaon pesta ujuk dinalaho pangulihon anak jala paranak napunasa ulaon guarni ulaon pesta ujuk sinamotna Rabu Pinuhu lapatanna disi paranak ma napunasa alaman jala dihutani paranak ma ulaoni taruho jual ma guarni ulaoni molo suhut siabulonan ima napunasa pestai isebana ima naturas ni namar pesta manang naturas ni panguli jala omma anon nalaho majalo ulos pasamut ulos na pinasahat ni hula-hulana adorang somerdalan ulos hela dohot madar hela nabaduahon suhut paidua isedo suhut paidua dison suhut paidua buima dohonon namarhamaranggi suhut sihabulunan dohot namarhamaranggi anak ni bapa udana dohot anak ni bapa tuana bapa udana dohot bapa tuana omma suhut paidua ni hasuhuton isemong molo dikuari paidua ni hasuhuton ima namar dongat tubuh namar hamaranggi nasaupu omma naidok na paidua ni hasuhuton molo saduduk dakana saduduk nangratingna molo hasuhuton hahana anggina nagai panaboli songoni sebalikna jadi paidua ni hasuhuton do na berperan di ulaon pesta ujuk jala omma nagabe motor penggerak diakta sude ulaon buah sedang Raja Perhata sasitongna Raja Perhata ulaonna ditiki dinalaho makatai dohot hula-hula nagabe di paraja nagabe di bahen gabe uluan di dalam makatai sian paranak di pakatayon paradaton di pesta ujuk olat ni suhiapang naopat do tugas dohot fungsi ni Raja Perhata sasitongna alai ala gudang di akan namar dongat tubuh songon paidua di hasuhutonna dangadong tiki do parbinotonna taringot tu peradaton di pesta ujuk gabe diulahon Raja Perhata ma siam mulai mamuhai satu depan ujungi sasitongna molo nagabe hot do namar dongat tuwi ditiki nalaho majalo harone hula-hula do tulang ngabui bedisi berperan paidua ni hasuhuton
dinalaho majakon haroroni hula-hula dohot tulang nang sude akka situan natorok song-songoni nang dia perjabaran ngabui be pai dua dia sultan mengaturhon persahat do perpiak ni perjabaran dohot akka panadayon dinalaho pasaton akka adat naho bartu ulau ni alani do gabe berfungsi ganda ma Raja Parhata dinalaho mangulahon akka ulaon adat di pesta ujuk moloboy nian marsia jarbe mahita kana mardongat tubuh asa taboto akka ruhut-ruhut dohot tanggung jawab ni namardongat tubuh. Jadi Raja Parhata tugasna so sahat tu na makatahon panadeon tusuhi apang naopat do molo satu tuduan dohot akan marupopu utakas do jala umalo do pai dua ni hasuton laho pasahatoni songon manakohi tangga balatu namar dongat tubuh ise omma naigoranna nasian punguan namar dongat tubuh nasaupu nakot tugijang namar popu dong idola patanna asa sadudu dakana sadudu ratingna molohahana marulaon anggina magabe panaboli lapatanna disi ikut dos dorohani akan namar dongat tubuh dinalaho mangulahon pesta ujuk na pangulihon anak salat nari pasatami opak ma bagian ni namar dongat tubuh na samarga na perjonakin suhut sihabolonan na paduahon suhut pai dua na potuduhon pai dua ni hasuton na popaton namar dongat tubuh ima bagian ni nasa marga namar dongat tubuh namar hamarangi poparan niopu na satu margai ima panorangnya sak kami yang dia mata bapar binoto dihita mulai atema mu adong na orang lebih boy tabahen padapot manang sanggahan manang masukan terlalu lebih kritik membangun horas ma di bangsa Batak mari kita lestarikan adat budaya Batak mulai tema dituhata mulai tedang dihita salutna horas ma